Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 36 khou riulou da re. Asai hei ni meic guayna khang guest gaymei khat swna phungc guanglouna bam e. Tau tau swna hotel industry khou, Dubai base swmei tuang restaurant khou kumna tana bammei tuang the. Kumna guest service associate, 4 years tuang experience naina kumna tau ni taanc kaina bammei Chingkhiu Ngampamei ta meic guayna khang present swloumei tuang e. Kumna Ching, kumna kau khan ni Ching ta ni mpeyna kha mi tuang interaction khou neihlamei ruina thuanc riu e. Mi hei Voices Unveiled ma aniu Tamenglong khou aniu tuang youth nunc ta inspire sw nuhmei guest pang ta kumna kau guang a interaction sw bammei ganv khou, hotel management khatni hospitality tuang industry khou ni youth nunc khang mpeyna kha job opportunities gaymei naimei ta nang tuang experience khou rui ni share swlou e tha aniu tuang youth nunc khang ni gang pung e twmei ta lwm a kumna nang ta ni kaloumei tuang the. Kumna tau nai tuang tat kai khang swna nang tuang self introduction tina brief swmei na kumna salou tu. Zanc hei Chingkhiu Ngampamei tu e. Ai ramh swna ho, atun kaning ha bam e ki, lau swna dui thana hei Tamenglong na kailung khou swna ho, tu bam bam e. Kumna ai rey khou hei India khou ni tuang talou e, India khou Bangalore Marriott Whitefield na five star property khat talou e. Hei tang ruina Dubai khou tat advertisement khou na khat thauna hei ta try sw zam ki na khat ruina swtau dana tei wa Changi by Ritu Dalmia ni hei a Indian fine dining Indian restaurant khat the, phauhmei khat the, Ritu Dalmia twmei hei chef khat hei Italian chef swna phauh e ki tuang first Dubai Indian restaurant Dubai khou lon khang mana try swna ni ta khat tuang taanc taloumei tuang hei ta phauh si taanc bam he. Ma hei hei. Mpeyna thuanc ku the kumna tuang introduction ti chuina tiilou the. Kumna mathangmei swna kahow kanmei tei hotel industry khou bui ganv ruina nang kahow kan tuang ramh ge tha bui twn ruina tuang inspiration tei lana ni tat gut kan tuang twm tat tina brief swlou khang po. Ai hotel industry khou mei hei 2021 khou khou he. Am ta ni ki ho, aim swna ho, hotel industry khou aim swna ho ai sum target sum khe ki atuang hei tu so khou na, so khou so opportunities ta ni, opportunities ta koi tuang hotel tai hei ram nga growth khou he, income wise ho khou koi mazang khou na am ni maniu hei mei so khou thu lang guay lang guay hei na so lou khou ni kum khou hei makhang ni cho choi cho chang ni kummei tuang he kum mazang khou ai try sw khou na try swmei mei a khou twna tuang career swna ai focus sw ta khat tana tang khou na hei rally so. Okay. Kumna nang gut rey khou ta training kummei courses kummei professional course la nang na gut tuang ni kum? Ai professional course tei hotel management so hotel management tuang course khat swna 4 years course tai bam ge mammei pang swna ho ki ho ai swna ho hei ta ho takai da hang kummei a kung kung si tuang ni. Mazang khou na crash course nai hei crash course rey khou ni government na scheme ti palam crash course khat nai hei ta hei Emporium khat Emporium ni rey khou government tuang platform khat rey ki kaniw na private swna platform spa loan pa dana Dimapur khou ni nai khou ta ai join swlouna khat ruina crash course lou lou he. 3 months, 3 months kum khwan he lou lam ta ki ho opportunities guaymei guang hei hotel tuang interview sw gay rap khou ta try sw na ai try sw tuang he try sw patloumei tang khou ruina select swna ni hotel kanei kum ho try sw pana select sw he. Ma khou ta ruina kum ta choose swna ai tha ta tat tuang he Bangalore khou ta ni. Okay. Kum ta nang tuang course ta bu zu dau kummei? Course ta bu nai hei bu rey boi pang bu suk mi lou mi na ki atuang swna ho bu nai na de lou mi ta ni si 2 months complete sw tang mak ge. Tamei tuang performance guay e ta thu kaniw kumna interview tana mei tuang performance guay lou tha mei ru tuan phang tum lou de. Okay, mpeyna khat thuanc ku e mi share loumei nang tuang passion le profession kariuna tat gut nuhna khang the twmei ni lwm the ni 2 months khou na ruina mei tuang opportunities gaymei laa tawna bam khou ni kum bam sini course ta loumei khou tei professionalism khang kumna kasa chamlou the. Kumna nang ni mansei ta taw sa kam kumna lang gaymei mansei ta ariulouna ni kumna kum nimei tuang passion khat nai thena ni kum bam sini na ho professionally nang gut datmei ganv khou nang rui gut reymei dau ta nang tuang challenges kasa face swmei ta ni kum sa share lou ta. Gut rey khou ho challenges face sw de sam kiu ni ho mansei so khou na aniu pang aniu tuang Nagamei sam kiu na so as a common people how na da damei how pang ta ariuna kachumei twmei ha challenges ho na nai e. Sam kiu aniu na meic lung kha sa pa sina sa pang makmei ni mei tuang ni face sw e. Hei na mansei kazauh zung kha ra mara tha nervous tatmei kummei ni kummei ni face sw mei tuang e. Ma so khou na hotel industry lam swlou ni ki kumna taanc the rey khou ho ryanra si ryanra si de ham kiu long working hours nai he ta nang ding a nang dingmei ding ta kalummei kummei dungc taw dungc guanmei khe. Hei na ma Indian, ai Indian hospitality so khou tei na hospitality a tina kha long working hours saeng mak tuang ni. Ta marak marak thu ho, 12 hours, 15 hours kaimei a, rin ron sina, taanc rey khou ni. Ta kamei mei rui na taanc swna, kumna taanc guang ni thu ho, makhang khat de. Ki first stage khou ta he, masai give up swmei ni gay, ni. Ma sw makmei ni gay, twmei khou ta main khou khat ta he. Mpeyna kha thuanc ku the, hei tuang challenges ni kumna share swloumei khang ta. Mi tuang kukmei azuh nai bam sini, tat gutloumei ta ho, tat gut ni he twna ni nang rui na determination naina tat gutloumei paan khou asai hei ni kumna gay ranmei ta opportunities ni laa ta bung hung the twmei ni lwm the. Kumna mathangmei swna tau, nang khang swna bui che khou, nang introduction tei ni sa khat la kani ni hei nang Dubai tuang ta khang opportunities naimei ta ni. Mi tuang ta, kumhmei, kum, nang kumna taanc bam tuang experience ta rui biu rap tei ha kum apply swna twmei tuang nang rui tatmei tuang process ni kasak salou po kum lana nang tuang, nang ta selection phang hei twna ni kum swmei ganv ta ni nang tuang first impression kum ni kum share salou po. Som khuna hei tei wa ta Dubai ni ha, masan khou nai de. San tham kiu nang rui na connection guay tei ni, nang tuang connection guay ta phang tang, phang tau guay he. Ki ho mei tuang connection mei. Hana ma, nang tuang experience nai dat, ta tha kumna thang tau guay dat. Ki ho, ni wa Dubai ha, so ho tu ho, da thaymei kan, da thaymei kandi so lou khou ni. Advance swmei kandi khat he na. Ta ni kaniw hei, masai select, choose swmei, sai selective sw ha kan si. Ta ni ni section ha gu ni tuang masai bam guay hei na, pang zuang gu nuh mam tuang khat nai tuang ni. Kumna kasa tabui sa khou na. Tei wa kaniw tuang platform ya, job platform ya, ru dai dai di ki fraud nai tuang si. Hei ta kham ta ni. Service pa fraud na gay na. Zai khou na, ni na genuine platform ta phu na ni ta ni tuang. Ta atuang swna ha, aruang hei institute tuang through khou na ni. Hei tuang na lou tau na ta tuang he. Hei kaniw advertise lou na, hei tuang restaurant kathan lou puni na kaniw connection hei contacts lou na ni. Khou tuang na oi try sw. Pa pap lage tuang he. Di sw ma sw ma try sw tuang he, try sw ki ro ro sw ma ro ro la zilou na pa pa tuang han lei na lei sw de. Tingkum sw tau hana ku tat ni. Oi, tatmei 3 years, tatmei ni. 3 years ni. Oh, okay, kum tho bam sang si di hei na ni. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, mathangmei swna mei guayna rui ni mbuna thay ni khou ngai ta ning e. Hospitality khou taanc ni na bammei, khatni abroad twn taanc tatmei tuang opportunity ta the hospitality khou gayna taanc bam hei ni, bui ganv kumna abroad twn taanc tat nuh kum so twm kha ta. Kum de lana, mei guayna rui thay ni na bammei earning potential, hospitality khou gay de, kum lana kapang ta tha gay ran na ni mi khou, Dubai ta base louna nang tuang experience khou rui na, kasa kum share lap po. India khou ni talou zan rui India tuang difference ni naina bam hei ni, kasa kum share lap po. Earning potential khou guay sa, Dubai khou guay hak ham kiu, kaniw tu currency ni doi ning so, doi tarap ma tu salary doi in si. Kahang ta example so khou, ta kaniw tuang 1 rupees khou, khou India khou so ta 25, 26 rank kai hina ni. Tam ta potential ha, ai salary ha doi he, salary doi ma na ma, tuang incentive noi, kam kiu, dei ba, mei na chu mei tips ni, tips a pai na kha phang sui e, nang service sui lau, tan tu personalized tips noi he, na common sharing tips noi he, ni, ana ma, bai mei kai restaurant ka service charge ni ti na, ma calculate sw ma top ka, top up sw kai khou, but hei income ho doi si de, bai khou ni. Ana ma India khou ni gay de, si e tuang mei India khou ti, India khou ti a, salary rui tuang ni. Salary rui pai na rui hak de, som kiu, rei khou, ho, oi tan tha rei khou ta 17,000 ni na, tan tha rei ta ni. Ki ho tips na ho phang de, am kiu rei khou ho, gu rei khou phang mak khe. Ya mei ha bit mei ma hei na si. Ni rei khou ta ni. Ram mei ho, di expense nai tim ho zek kha rui kan hei earning swmei a, ching nai kumna phang ma noi ni. Sui la sa ching pung phang ma noi ni. Kum ganv hei noi si. Khou ta ani give up sw sini hak de ki ha as. Zela rap ma tu senior pang tips hei, tips po rong ka tuang tu tips po rong kha hei mei lung a. Hei tabui so khana ti inspire chum tuang ni. Kum ta noi na, ai atung teu swna India kha bam bam khou tips gay daily sw khou thu ho, marak thu ho, on season ho 9,000 ma phang na de. On season ni, per day. Ram off season ni thu ho ma phunai, phubdai, mai. Tam tam rak ta coaching nai kummei ni. Kumna phang mo na. Ta salary ta kahim nga tips na sw ho kumna mai khang ngo biu de. Ki ho tips na ha ni depend sw ngam ri na si. Am kiu, salary, consistency sw mak tuang ni. Kumna salary gay lou, makhang gay lou de. Platform sw na ho, earning platform sw na ho, salary mang gay de ni. Okay. Platform tau gay hei kumna sini India ra mang zar na, aniu, kaniw tuang spending ta ni gay ni gay du mai khang gay na ning e ni. Oh, spending sw na ho, gay si de som kiu, Dui bottle kummei a khou ba tuko ruh tuang le theng tu tuko phay khat daw kum tuang difference na ni dui tuang bottle khat ra. Kumna masai rui ni sam nai how much you earn ram mei, how much you save and how much you invest matter na sam ta. Kum earn sw gay bam si ni spend sw da ngam kan thini gam mam zau rui na saving kumna investment kummei khang kum sw gay si dai tum ta ni kum thalan personal expense. Personal expense sw khou thu mei rui na saving le na ham ki spending le saving sw kung si mei lam tham kiu. Sa khou tan gu rap de spend swmei tei wa hei kum puat mani kung ni tim ho ni spending am tuang expenditure doi na si. Mei rui kapeng ta peng khou mei rui na tap gay lau tuang expenditure doi lau de na. Spending swmei ha mei bon doi lau makhang rum lau he kaling sa khou ta ni. Hamei sai tei wa Dubai ha enjoyment sw bam khat rui na. Hamei mramei aniu ho ton swna ton hagong hei ki mamei tei wa foreigner countries ni European hei French pang hei Italian pang aniu hagong gay man khou ho kaniw ho leisure life leisure de hin si. Dubai som ki kaniw spend sw hagong ni na. Hei ta aniu khou tu influence na aniu ni khou ta kazak ne tu ho mei khang rum hei. Ta nang ton ta retirement sw ni ni tum nganv khou ta na khang saving khat si meng noi tram khen si. Mei rui enjoy sw ni ta ni. Rino moi na si nkheng a ho ton ton thoi ni hem sai twmei ni ham kiu aniu kapeng kazi taw mei na. Sai kamamei not just Dubai ni tei wa mamei US khou ni bam nuh e, am thang Canada ni bam nuh e ni. Tei bam khou mei main hei de he saving, saving, saving ni. Hei ta sw thoi ni tuang ni. Sw thoi mei tu ho kapeng kazeng taw mei na last home khang rum rum mei taw e. Mei hei ta swlou ni e. Ai na khat thun ku the mi hei ni aniu tuang youth pang khang kage naimei hei saving and investment tuang topic e ni ni. Kumna nani youth khat swna kum earning swna kapang ta na bammei tuang ni kum share lam ta thun ku the. Ma tau swna main swna Atrangi by Ritu Dalmia ni nangniw tuang main swna nangniw tuang restaurant lam kasa kumna salou po. Mi tei rui na baihmei khou rui na bui difference ram ge tha gaymei na unique nai nam sai pang guang bam gay tuang ta tina kha highlight sw. Atrangi by Ritu Dalmia ni fine dining sw ho ni, fine sw kiu. Niu cham chammei tuang platform hei cham chammei tuang restaurant kha ram kha. Niu fine dining kha Indian fine dining a bui sw ho na tina top notch pang ni, kam pang sw ho tu khou. Kam pang he. Ma Atrangi by Ritu Dalmia rui na tei wa aniu tuang Indian tuang cuisine ni, aniu tuang Indian tuang foods tuang lam khou kaniw rui na tina kha touch up sw twna, tina bui sw khou na sw presentation wise ta kaniw rui na modern hei western style sw tuang kaniw tuang ni. Kam nim ho hei tei salou he restaurant lam khou na. Pai na kha thun ku the ta tanglou masik tina si highlight tiilou khang ta ni. Kumna next na kumna na senior waiter ni twna he kumna thei guest service kha experience ni na gum kha ta ni tuang typical days na nang rui na nang tuang working day ta tin kha highlight la kha tu. Typical day working day sw khou thu restaurant mo and ho restaurant tuang service kha na de he. Gam tuang guest interaction tham ke guest ta guang mon khou. Makhang song le mai ta si sir kani mei ganv ni nai mei tu e. Khang song le mai bang da ni, le le na, kum su su ba si sir ma'am kani mei ganv ho, am ta kum kung si mei ha, ti bam he ni ho ni. Long ni khou ha asung kum mei le khak mei tu he si ma kum mei ha, ke ho, ke mei ha typical days kum mei nai e. Ha na mga tabi so khou na. Kum marak ta nungai si mei nai. Tha liu si mei ni nai tum tum ni nai e. Okay. Kummei tha, taw, maguayna khang nang rui taanv bammei ta tina si mbuna thay nu khang ni. Guest kummei a nangniw tuang restaurant regular customer rakmei kapang twn rui na gum heng niw tuang lam kummei chulouna ram tha khou ni gaymei nai twna try song guang e tw tha kaniw ta, kaniw foreigners kummei puni na ni kum ta ho welcome swna kummei hei twmei greet swm thiak kum ta a illustrates la za. Greet swm thiak sw ya. Tina khang ni tuang lam, tina khang sa khat samei kaniw guang e tho. Mei rui swna ham, kiu mei niw ni thoi na, as a senior waiter mei ni thoi ni thoi ni tuang ha, kiu ho kaniw guang man khou than tamei tuang restaurant na so khou tho, tuang restaurant ha, Atrangi hin so. Tang guest khou good hei, timik thalai na noon ni, evening, kummei, good afternoon ma'am, kummei ni, good afternoon ma'am, good afternoon sir. Welcome to Atrangi ni. Thank you, sir. Kummei, hei tang rui ta sa greeting ni. Sa zun zun kai. Sa zun hei tho, kuk si mei de zo, sa zun kai ni mei. Tum ke ma'am guang hei ni, tingzin hei. Kum, tha sa za ha kummei dinner kum hang guang tuang e tha. Menu kaniw ni explain sw khat la ning la kathan guang tha ho. Kum nai tum tak sa. Tham kiu kaniw la khang ta, guest khat swna guang hei sw kha, tu mahan sw guang sw kha ni. Ta mei na sw mei se, as atuang position thalai na, mei sw ni ho good afternoon ma'am ni. Thank you, welcome to Atrangi na kaniw ta guest na kaniw ta katuang kabam seat khou slope ne, seat slope ne. Tang ta menu share slam na ni. Kaniw na, Hei kaniw thay mak pang ho, aniu rui na explanation, explain sw ham kiu, hei atangi tuang restaurant na tabui kum si cho, tabui khou rui khou, tabui khou rui form sw cho ni. Hei ta tuang spice level kummei, ham ta katuang allergies kummei ni. Ham ki allergies na gai si foreigner pang a, ham ki viniw chum vegan nai he, ham tha dairy free nai he, seafoods allergy nai he ni. Tram nga cucumber allergy si nai en si, sai he ni. Ham the khou, aniu a thay tang ta thay thay ni tuang. Ham ta thay kan khou ta khat kaniw tuang allergies dietary concerns sw khou. Hei ta sw tang phan kaniw tuang. Mei rui na personal choice, kam ta, hei mostly moving ni, most moving dishes pang ta, sales sw ni na. Ta kaniw na choose lou ta, tang tha, hei food ta luai, luai matang wines nai he, ni kaniw na drinks sam ke cocktails kummei kaniw, cocktails sw ni sw. Ham kiu main na food ta, ke fine dining sw khou ta kaniw pairing ta rui na. Ham kiu zan tu e tha, ham kiu meat kummei tu e tha ho. Nang tabui tuang pair sw ni bo, beer sw ni, ham ta white wine sw ni, champagne khou sw ni, ni. Kumna na gai na si. Ta hei tuang ta, ni order lou ni tuang. Ta hei ta kai na tha, na ta sim he. Hei ta, hei tuang level kai na ta ni. Ki hei tuang explanation kai ta ganv lou sim ki, kumna kummei na ni da. Ham ki common example, example khat swlou ni kiu, niw steak and wine sw ning so. Steak and wine kummei nai en si. Kaniw steak khat kiu order sam da wine, bui wine ni. Steak sw thu, red, hei red meat khou red wine kum zo kum zo ta. Ni, hei ta nai, nang di ta. Hei ta explain lou gai la tips sw kung chin mai ta bo ni. Tips kung chin mai ta la. Dong si lou ni, guest pang na dong si lou, tips kung chai mai da di he. Okay. Pai na kha thun ku thei kumna tina si ni nang rui na kum highlight lam khang ta. Kumna, ta guest pang azu ni kabam khou bammei ni the ni guest kaza kaza kung bam kan he ni. Guest ho rude swmei ni bam nu he gay hangmei ni kung bam he mi khou. Any remarkable swmei experience tuang guest encounter samei kumna tha kum share la khat. Guest encounter sw sw hak dai sam kiu masai a katuang behavior babai ning so. Rude swmei nai, by nature rude swmei nai ni. Tam ta fussy swmei nai. Ta khou le lakmei kummei nai hei na. Ta kasai pang ho, tei wa, so quick service ni, hei quick service tuang, tam ke, tuang hisap khou ra ben si. Kumna ta, kabok krimei nga, tei na ho order lou na, tei na tiyo, twmei kummei ni. Tei wa, ti ra ni di he, tam ta, oi, katum ha tei wa, kaganmei khe. Hei ta order cancel sw tho. Ki sung lai zoi ni kum khou ni. Kumna tackle sam kiu, sung lai zoi puni ho. Ki guest kalung pum the hana. Ta khou, chef ho, ti ho tu, guest lou zi e tu, kasum ho ding rap twmei ni, kum simei phi bam khat nai. Hei ta, mei ra swlou ni mei tham kiu, patience nai in tuang ha. Tuang self control le patience ni. Hei most important key he. Tuang nang mei rui na hospital industry ho sw e ta tho. Tei wa, ni wa, mlu pum sina ni, ham kiu, gim zo ta. Lum hak sina, la ni ni. Kumna gimei hei tuang strength ni nai tuang ni. Tei tuang most powerful strength khat ta swna he. Okay. Pai na kha thun ku thei kumna, particulars na salou mak sini na ni. Kumna, nangniw tuang hei ni challenges kumna day to day khou ma face bam na share lam ta thun ku e. Ta hospital industry kumna, hospitality tuang industry ram ta hei tuang jobs pang dia mansei pang misconception azu ni nai na ni. Mi khou ta any misconception na rui clarify lou nimei kummei nai. Target sw nimei ki, aniu Indian pang ani, misconcept sw kai de. Sam kiu, kaniw ho, aniu tham kiu nang rui na, mei rui na ka restaurant ta rap khou, tei waiter pang hou the kaniw hei ta bang hei twmei tuang concept nai na si. Kaniw bang ma sin the na. Katina si ham kiu nai ning la, kaniw de ka khuay the nuhmei sina, aniu ta kei guang tang ti khuay the na si. Kumna ta aniu ho, nge no ni sw nuh mak khou ni. Kum tuang tei wa hei tuang clarify sam aniu ho, waiter swmei a, professional waiter khat na. Tuang kaniw thay tak makmei foods tei, ta foods and beverage khou ni, thay tak makmei thay pang hei si. Kaniw ni po na, sam kiu certified swna, sw pang hei na. Ta tei kaniw tuang tuan bammei, lone working hours nai he. Ti rin do rim ganv, hei face swna. Ta kaniw ni understand swna tuang. Sam kiu by work di hei si, profession khat di na. Ta kaniw a, hei tuang, sam kiu, as general ni. Hei a concept ta ha si mo e. Tei wa, so khou na, European countries pang ho guay si. Thammei kaniw gan to hei na. Mei tuang ni ta respect sw de kaniw ni. Bam ganv khou, ni ta, well, hei sam kiu kaniw ta service swmei well done na ni. Well done na tips ti guay ni. Tips na mak khe kiu kaniw ta, hei appreciate sw ni. Hei ni ta, ngam kiu, tei tawn twmei a, hei na mak na tawn twmei kiu, nai ning so, kaniw khou doctor engineer na mak si tawn ni, tawn na. So kai tha tawn hei, ni ro tawnmei, ni ro tawn thay ti khou na tawn na. Gay tawn gay si. Hei tuang kumna, ki ho, bui sa khou na, ma bang sa lou khou ni. Pang misconception sw gay de. Chum he, mi ha, aniu ram khou ni kadai swna ni, waiter kummei ta ho ram swloumei khang mak nga, pay mak nga taanv bammei kummei, kummei tuang conception nai na. Merammei ram tuang ta ta aniu tuang PhD scholar pang aniu ram khou ra outside ta bam pang kani ta ni zauc tei kumna kakhang kakhang kum taanv ni nuhmei ni. Kumlana merammei nang kalau long working hours India khou salou kamei tei kumna aniu ho ta luai chak ma the ni talou tu di na ki meram ho every minute hian pa tha extra kum tina ni kum sw tuang ni na ni. Kummei ta ni meic guayna rui na khat khat tuang taanv ta chakhwang swlouna bam hei ni nthukmei e twmei ta ni points ni kumna meic guayna khatni share swloumei khang ta khatni tina digest loumei khang ta thunc ku e. Khat thalou nimei rui na taw nang kumna gayna career ni kumna profession kumna gayna tat gutna bam the mi khou aram khou rui na ni kummei tuang industry khou tat nimei ni kumna na gayna bam e. Kum bammei khou tina si guide swlouna bui tuang line khou ta gut nina twmei kummei ni aniu education taw hei bui zu phau na minimum hei na ho kulou ti khou ram sai thai ta gaymei e twmei kummei kumna kasa advice swlou po. Tei wa mei rui tuang personal experience na ho hei education level a 10 plus 2 ta nai tha wa ham kiu communication ni tuang communication na strong swlou na. Tei wa advice sw tei mi tham kiu ale khou rui the na ni English a strong point khat the, English a kaniw ta ale ma ni ra ti train sw na he. Ta English sa thuailou, sa mei sa suilou makhang kaniw khang kaniw tuang career ni khang gaylou na. Man mei rui na graduate swlou thara thana gay ran he. Kaniw na institution so ta institute gay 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 de. Ta ni Manipur khou ni ai gay si how e. Ki ho Emporium ai loloumei a kazanc ta simei khat re. Ni ho charges swlou e kaniw ni. Ki ho charges swlou ni so ham kiu kaniw na aniu khang job swloumei na aniu ta train swna hei tuang fees na de lou bammei ki ho paid swmei khou mai da. Ham kiu aniu government scheme so khou ta government scheme pang a lou ki aniu concern ti sw hakmei na. Ham kiu nang ta interview ti tarap ni. Example ham kan ta interview ti tarap ta nang pan ni paumei kaniw hamei si thudualoumei na ki ho paid per service pa paid institute pang a placement nai da ta nang pan mak san nang ta ti ma ti try sw bam pune. Ta nang tei pa tei mo pa hini na nang rui na step mo adi het na so mak san kaniw kiu mo ti try sw bam pune. Kum zaeng khou rui Emporium na Dimapur tei wa in ma hei Manipur hei nam khwan na. Ni wa tuang Emporium thai ta guay simei platform khat swna ai suggest lou ni e. Ma tei ai salou nimei advice phang rui na aniu ram khou ni masai how how guay si e. Ton ham kiu nguay ton ni ton ram khou so khou ton ton re hei si. Salary ni re hei ton re hei kum am so ho tei wa mei rui suggest ni hospitality industry ni guay guay makha de. Tei wa hotel na ram ma nang rui na fit sw e thu ho cabin crew ta nu e si. Cabin crew ni wa sa hei well known swmei tuang career khat hei na cabin crew ni ni. Nai rui mei rui na nganv thek guay hei na ni kaniw khang an noi si understanding kham kiu na ning so relaxation tuang age pang nai si. Kumna din try swlou nu e na de. Kaina kha thun ku the kumna experience khat naimei rui na ni kumna aniu tuang advice ani aniu tuang youth nunc khang ni valuable sw pun the twmei kumna lwm the. Youth akhat swna ni tatna bammei zaeng rui aniu khang personally challenges ni azuh na kan e twmei lwm e. Taw tana ryanramei ta ni rungmei aniu Christian mei khat swna ni ta the kummei ganv khou aram khou ho zauh zangmei kummei a pura sinner kum khang kum swlou bam tuang na ni. Ki nang tuang profession khou ta ho nang tuang taanv de hina masai ta serve swna kummei tuang sw nimei ta ni kummei ganv khou normalize sw guang kanmei na ni, normalize sw guang kanmei ni kum ta ho drinks kumna relax nga de kummei azuh ni kumna tingkum taanv sang kumna nai the kummei ganv khou a nang tuang Christian values ta btx na nang maintain swna bam tuang twmei ta. Christian values na so ho ta ho tei wa church swna ho reu tuang ni theng ta ni church mei church tho ta ni hakmei ganv ho guang a ben guang ho guang ra ben si. Kumna ta sa ku taw mak. Am tha tei wa Sunday ni wa aniu Christian mei swna ho Sunday ni wa ton ton nuh makmei ti bi hina ni. Ye khou man ton na tu kum ganv ton thei ra khou lung a tabui so khou na backslide sw ni hak hakmei ganv ni na en si. Church khou ta taw mani hei ki mei ruan ham tuang devotion lou ra he ham kiu city nuaimei nunc bammei kummei ni am tha tei wa tu sa nam tuang self prayer time ni ding ding a sik lum ganv ha nai de. Ham kiu kaganv khou plamei ni kum ganv khou hei ti kaganv lou pang tham ngam mak sina niw na ro khang swna ho niw lung rui na ho niw ham kiu mei time hei manage sw khang ho karam hei karam ni zo he. Mpeyna kha thun ku the. Kumna ni nang tuang taanv rui na ni kum katuang work structure rui kum rammei ho aniu rui na dungc a mik tuang guayna rak lumei ta na kha ni ning na ning so ni every mi lungning khou feel swna kummei guay ta prayer thena kumna ning kan e tha ni. Example nang rui na rough sw hakmei customer ta deal sw ganv ta ni softly nang kalum bam na ni. Ni Aniu tuang taanv ruina more challenging sw guangmei ganv khou ta Ravguangc ta ni mbuna zak guanglou khang e twmei ni lwmmei as Christians na ni. Mi tiki thow kummei ruina aniu ryanra guangmei ganv khou addiction khou kumna indulge lou khou ruina si e pla di na ni. Mi tiki kummei tuang struggle guangmei ganv khou ta Christian youth khat swna kumna nang pammei khou ni kumna lian ta lou bam khang the twmei tei ni kumna lwm gay the ni. Taw hei aniu earning potential ram ge ta professional growth gaymei azuh ni kumna salou kan the mi khou hei, nang taanv ni taanvna bam the kummei tiki kai khou rui ni dulang ani ta ni ta sang lang nuh makmei aniu khang ho kummei ni nai ni aniu pui tu kai khou bam zang kum zang nang tuang long term goals na ho kum bo. Long term goals na ho ai Dubai khou na ho nganvlou ni he sam kiu. Mei aniu na mei lam mei teenage pa ni sam teenage kummei hian pakhatna ham kiu youth chui khou na chui na snai kummei tuang gap khai lung khou bammei thu guay European countries ta nu de. Hei chances na gay na sam Dubai khou na ho apammei pang bat batmei countries hang tan bammei nai hei Canada bammei nai, US bammei nai, Malta khou bammei nai ni. Nak se khou Singapore bammei nai. Kamei tuang nai na. Ki ho mei khou sw sw ho harang nganvmei long term ya kum after 5 years mzat ta ni. After 5 years tang ho retire khang ho khan amei. Ki ho ai ni swna ham kiu restaurant line ho on sini ho sw tha ai ni kum tuang ni ham kiu mei tuang experience a tuang restaurant ho swna kaniw ta sai pang ta ti train ni sw nu. Mei khang ni makhang ni income ni na lam ni. Kumna swlou ni e na ho ta ho khan bammei. Base na ho kaganv guangmei tla na kabam ni bai da nuh bam de ki kabam swna ho aram aram Tamenglong khou, aram Tamenglong khou de hem last Dubai in Tamenglong tuang sa Dubai in Tamenglong ta di he. Phungc gualou pun he twmei ni lwm the. Kummei ta niw tuang restaurant ni kumna gay hak ani kumna well known swna ni ni khatni uniqueness Indian tuang touch nai tim zana kum bam pang khou tabui tuang bui bui kummei tuang guest attract sw bo ram ge ta bui tuang guest kummei phau tu guanglou bo tuang sa sa. Guest ho seng madai si ma guang mei sam kiu footballer phaymei pang guang hei he ni. Tang Microsoft tuang owner hei Bill Gates ni mei ni guanglou e katuang team le na ni. Tang baihmei sw khou ta Indian actors kummei nam tha American actors pang kum ni guang hei e. Hei nam ga aniu tuang Mukesh Ambani kai tuang family pang ta ni ni. Pang ta ni serve sw swmei kaniw food orders lou na. Ham kiu kaniw Dubai kum kan business khou order aniu tuang chef, head chef mei rui na tarap phen si. Hamei tuang phek ni kaniw khang swna ni ham kaniw ho dai swm na ki aniu na invite swna kaniw ta experience chef pang ti tiilou tiilou si kaniw tuang bam khou ni. Hamei tuang well known swlou khou ni restaurant khat hei ta. Ta tawlou mak si aniu ramei na gu bammei tuang restaurant khou Bill Gates ni guang bammei twmei si achievement sa hakmei de twmei lwmmei kumna aniu tuang viewers nunc kaguay ni hei ni chulouna ni aniu khang ni potential nai ning e twmei ta ni mbuna khatni nang rui talouna bammei khang ta thuanc kuna bam gay pung the twmei ta ni lwm gay the. Mathangmei swna kumna taw na hospitality tuang industry khou kumna tingkum padeih hian kumna experience sw guang khou e guest azuh ni kaza kaza kumna sw guang kan the. Mi khou e nang khang swna thu tabui tuang lessons gaymei kaniw ka guest tuang guest rui laa tawloumei na bo. Kaganv ni serve ni sw sw gay si ki gay simei khat rou na hei guest khat kazanc na pola kha ki Bollywood actor khat khat e. Mei hei gay hei gay si ham kiu humble sw hak tuang ni mei phek phek star khat e ki humble sw hak e. Ham kiu mei aniu ta sina ham kiu mei tuang designation ta ramei ki respect ta ni respect ta tiilouna samei kaniw mei rui na sir kena mei ni sir kena han guan pang hom sir ke mei si ki mei ta sir swna how are you na ni mei ta sw sw ni swlou e kakung family ni katuang family kanu khat kanei le na mei dine swna ni ta kumna hei tuang expense gay si mei ganv ham kiu dining expense a ku kanei thu ho minimum ho 1.5 hours lou e si. Ta kumna 2-3 hours kumna dine sw kaina ham kiu nai ning cho life story share swlou tuang ni tuang life story share swlou na ni kumna khat ta gay silou e na mei ai loulou e. Mansei dailou kum humble swlou tuang gaymei ta ni mpeyna khat thuanc ku the kummei khou ni gaymei azuh ni mbuna laa taw bam khang the twmei lwm the kumna anei tuang question cho tu kumna lui kaimei the mi khou tea or coffee? Coffee. Morning shift or night shift? Night shift. One word to describe Dubai. Safe, safety. Okay. Favorite Indian dish to recommend? Butter chicken. Fine dining or casual dining? Fine dining. Dream destination to work in? Switzerland. One advice for aspiring hospitality professionals. One advice. Work hard, have patience, and keep working. Okay, Anida. What motivates you, guest appreciation or career growth? Both. Okay. What matters more, knowledge or attitude? Knowledge. Multitasking or attention to details? Multitasking. Your biggest professional strength? Patience ni. So hard work and patience also ni. Okay. Mi tha, one weakness you are still working on? Emotional. Okay. Okay. Biggest cultural shock Dubai gut mak kha ni? Dubai tuang so na, Dubai tuang ni tuang puan so ho. Black and white ta na. Oh, okay. So you are wearing black. Home cooked food pang khou nang miss sw liangmei ni kapang tun bam zar na? Bi le thun khiang. Kaling ni ni. Kaling ni. Hei sung la na nap kau na gun tu mu ram za ho. Sista zang bang tin na lau tin da. Mi tha, promotion or salary hike? Salary hike. Experience or qualification? Experience. One word your colleagues would use to describe you. Kalung pom tan e, am zo tan. Short temper. Kla tuang patience le contradict. Contradict. Ta hotel lung kha na patience so. What keep you going during difficult time? Family situations. Okay. Nang khang swna ho, success twmei a destination or a journey? Success khang swna ho journey de. Journey de. Okay. What surprised you the most about living abroad? Cleanliness and advancement so ni. Okay. A dreams you are still working toward? Owning an own restaurant. Okay. Fame or respect? Respect. Passion or stability? Stability. Stay local or go global? Both. Single or taken? No comments. Your ideal women future khang swna? So khana simple and modernized so. Peyna khat thun ku the kumna daw china ni kumna daw lou the nai tuang interaction questions gay ran the ni gay ran ni the kumit kini next khou na opportunity gay ni la tuang do pung e twmei lum e. Kumna nai tuang lui kai nu khang any last message nang rui salou nimei nai tha kumna salou nu the aram Tamenglong mak khang rap mu, aniu tuang viewers nunc guay khang. Viewers nunc khang ni. Salou ni ma ho, taanv doi ni thiam kan dio. Nang rui taanv na di ni. Ma kha taanv nang maza bang hamei ke sweeper bam ni. Am than mam tuang plate khiu bam ni. Ni nang than officers bam ni. Nang tuang taanv han taanv taanv de. Ta nang rui na, nang lung doi na ni. Nei lou na nang lung doi na taanv mei taanv, taanv thau yo twmei ta advice lou ni. Okay. Peyna khat thun ku the kumna questions khatni na tuang profession, professional kumna questions gaymei azu ni kumna share sw suina swloumei khang ta thun ku the. Kumna kinglouna bam gaymei kaguayna ta ni asai tuang interaction zauc suina zaucloumei khang ta thun ku the. Asai khang thu mi khou ring ngalou the, next khou rui mei guayna king nsam dalou khou thun ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.